Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ua tsaug rau tus yawm txiv Xaiv Laub uas yog nyob rau sab Kaum Lwaj na. Zoo siab ntau hnub no kuv dab Nug Hmoob kuj txais tau koj zaj kwv huam, es hnub no kuv yuav muab coj los tham thiab piav tso plhuav rau saum nruab ntug rau peb sawv daws tau mloog tsem kev lom zem li txhua hnub thiab. Es kuv vam thiab cia siab hais tias koj tus ua yawm txiv koj mloog txog zaj no los tej zaum koj yuav nkag siab hais tias zaj no yog koj zaj na. Es txawm kuv yuav muab tham tau zoo thiab phem zoo li cas los xam hais tias zaj no yog koj zaj. Es sawv daws ho los mus nrog tus yawm txiv Xaiv Laub wb mloog nyob li zaj no, txij ntua li lub sij hawm thaum pib no kom mus txog ntua rau thaum xaus thiab. Saib nyob li zaj no es kuv dab Nug Hmoob ho yuav muab tham tau lub ntsiab lus mus txawv thiab txaus ntshai, lom zem thiab zoo mloog npaum li cas na. Mas lub caij nyoog ntawd yog xyoo 1985. Peb cov niam cov txiv sawv daws kuj ho nyob rau sab tiaj Pos Daj na, lub caij nyoog ntawd los yus ho tseem yog me nyuam yaus xwb. Ces nyob rau sab tiaj Pos Daj no, no mas kuj muaj ib lub qab tsuas loj mas lawv muab hu ua sab qab tsuas Npliab no na. Ces nyob rau ntawm tus dej ntws ntawm uas lub roob tsuas Npliab no sab tod no mas lawv muab hu ua dej Tsuas Npliab, dej Tsuas Npliab. Tiam sis mas tus dej ntawd mas lub caij ntuj qhua mas tus dej ntawd nws teev tej lub pas tej lub pas thiab nws kuj ntws me ntsis xwb tsis loj pes tsawg. Tiam sis yog lub caij ntuj nag es lub 8 hli rau 9 hli 10 hli no mas tus dej no yog ib tug dej loj no na. Yog ib tug dej loj tas zog li, ua li tej laus hais koj mus nyob ze mas yeej hnov tuaj cua ntxiag nthwv daj nthwv dub xwb hla tsis dhau li no. Ces hauv peb lub niag zos tiaj Pos Daj ntawd los kuj ho tseem muaj ib tug yawm txiv, nws lub npe hu ua yawm txiv Txawj Thaiv no los tus yawm txiv no na. Mas tus yawm txiv Txawj Thaiv no mas nws yog ib tug neeg thov zam txim ntau rau cov kov kov tshuaj toj siab na. Tus yawm txiv Txawj Thaiv no mas nws yog ib tug neeg kov cov tshuaj toj siab los cov tej laus hais tias quav iab nploos ntawd. Mas nws yog ib tug neeg nyiam nyiam kov cov ntawd thiab hais lus tag nrho hais tias tus yawm txiv Txawj Thaiv no mas nws yog ib tug neeg txawj tso cov nyuj npas fas thiab nyuj ciab zeb ntais, thiab txawj cov dab uas lawv hu ua dab phim poj no na. Mas nws txawj cov dab no tas zog li, tiam sis nws mas kuj ho yog ib tug neeg siab zoo, nws kuj ho tsis lam yuav tua leej twg thiab. Ces ib xyoos puag ncig los txog lub niag caij ntuj qhua lawm, ces peb tus yawg Txawj Thaiv no tseem tuaj yaum kuv thiab yaum nim no kuv ob tug tij laug, tiam sis mas hais lus tag nrho hais tias tsis koom niam txiv ib plab yug, tiam sis mas thooj dab koom qhua na kuv ob tug tij laug no. Ces peb muaj li plaub leeg, ces nim no yawm txiv Txawj Thaiv txawm hais tias, Tub, peb mus rau pem sab Tsua Npliab sab pem tso, peb nqa ob peb lub niag nplaum thiab, es peb mus cuam ob peb teg nplaum thiab seb puas tau ntses os no ces peb tseem mus na. Ces lub caij nyoog ntawd ces hais tias yog lub niag 5 hlis no na, lub 5 hlis 6 hli ntawd uas caij ntuj qhua ntawd. Ces peb mus txog rau sab Tsua Npliab pem mas ub, ua li hais hav zoov yeej tseem loj tas zog na. Lub caij nyoog ntawd ces kuv muaj hnub nyoog thaj tsam li 12 rau 13 xyoos. Ces nyob rau sab ntawd ces yog me nyuam yaus xwb ces yeej tseem nco ntsoov hais tias yeej tseem nco tau niag zoo li npau suav lawm xwb. Ces nyob rau sab ntawd mas peb mus txog ntawd ces txawm muaj ib tsob ntoo loj tas zog ces nim no tsob niag vaj khaum na ncau ceg nyas rau ub rau no ces txawm muaj ob tsob niag vaj txhov zoo nkauj saud ces kuv tseem nco tau. Peb tus yawm txiv Txawj Thaiv txawm hais kom kuv mus lob ob tsob vaj txhov ntawd ces kuv yog me nyuam yaus ces kuv tseem nce mus lob tau ob tsob vaj txhov rau peb yawm txiv Txawj Thaiv na. Ces peb mus ntawd rau tom ntej ces peb pw sab tom qab Tsua Npliab tod ces niag dej yeej nrov yau yau nrad lawm xwb, yeej ze ze xwb, tab sis mas lub niag caij ntawd ces li kuv hais os, lub niag caij ntuj qhua ces yeej tsis tshua hnov dej nrov, niag dej teeb teeb tas zog na. Mas thaum ub ntawd peb tus dej ntawd mas muaj ntses kawg nkaus li, tsis paub hais tias khiav los nyob rau sab no lawm es tsis paub hais tias seb tam sim no tus dej no zoo li cas lawm. Ces peb yawm txiv Txawj Thaiv txawm hais rau kuv mas kuv yog niag me nyuam yaus xwb ces zoo txiv lawm. Ces peb yawm txiv Txawj Thaiv txawm txib tias, Tub, koj me nyuam yaus xwb ces koj nrog ob tug tij laug no ua tsev na, ces nkawd yog ob tug hlob nkawd txawj ua tsev ces nkawd ua tsev tso, koj mus txiav nplooj kuj yem puag tim kwj ha tid los no ces txawm taws tes ib nyuag qhov deb tsawv ntawd rau sab tod. Ces nplooj kuj yem ces yeej npog luas xwb na. Lub caij nyoog ntawd peb tej niam tej txiv mas vov tsev vov txhab lub vov cooj qaib cooj os lub no los lawv tsuas txiav cov nplooj kuj yem ntawd los vov xwb na. Ces peb yawm txiv Txawj Thaiv txawm hais li ntawd rau kuv ces kuv tseem mus txiav cov niag nplooj kuj yem ces peb yawm txiv Txawj Thaiv hais rau ob tug tij hais tias, Neb nyob, tub txiav tau cov niag nplooj ntawd los cov niag me khaum tsev rau thiab. Lub niag caij no yeej tsis yog caij ntuj nag tiag tib si mas sab niag teb chaws no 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 ces koj neb lam ua lub nyuag tsev rau zoo thiab phem los ua lub nyuag tsev rau dig rau. Es kuv nqis no rau nram kwj deg nrad kuv mus xauj seb puas muaj tej lub pas zoo cuam nplaum tej tso, peb yuav mus cuam nplaum thaum ntxov tshav kub no thiab tsis no heev thiab txog caij zov nas ces peb twb tau los so lawm no ces peb yawm txiv Txawj Thaiv txawm nqis ntawd mus rau nram niag dej tag teeg kuv hais nrad ces ub mus saib tau peb lub pas mas muaj ntses heev na. Lub caij nyoog ntawd mas lawv hu ua cov niag ntses pam phoob thiab cov uas pam cam rau pam mooj mas coob kawg nkaus khiav leg nqa hauv xwb. Ces peb yawm txiv Txawj Thaiv los txog ces txawm tias ob tug hluas rau mov rau peb noj tso, twb ib tav su no los tshaib plab thiab, noj su tso peb mam li mus cuam nplaum no ces peb txawm rau mov noj. Ces peb yawm txiv Txawj Thaiv no mas hais txog uas nws sab uas ntov pob ntoo thov tim tswv xeeb teb xeeb chaw poj yawm txwv txoob mas nws yog ib tug neeg txawj txawj thov na. Mas nws hu lawv los noj los haus mas nws txawj hu tas zog, txhos caug ntua mas nws txawj hu mas tseem nco tau ua tab ua tauv thiab. Ces peb nqis ntawd mus cuam nplaum nram niag kwj deg nrad no ces peb mus txog ces peb cuam peb teg nplaum. Peb cuam peb teg nplaum ces tau ob kawg ntses na, ces cov niag ntses luaj li peb nti rau ob nti tej peb yeej tsis yuav li os. Peb yuav tib co luaj xib khau li tej laus hais xib khau daj xwb na. Tib co luaj xib khau daj thiab cov luaj caj dab taws luaj plab hlaub luaj ncej puab ntug no xwb. Ces khaws tau ob kawg ntsawm nkaus lauj, ces lub caij nyoog ntawd mas peb yeej tsis ev kawm mus tab sis mas peb ev cov niag hnab ntsuab hnab npas laus ntawd na. Ces cov hnab ntawd mas ib hnab mas yeej muaj ib kawg li no. Ces txawm khaws tau ob hnab ces yeej xa ua tus dej ntawd ces nro npli ntag na, nro daj rhuv ntag, peb cuam peb teg nplaum muaj ceem ne. Ces peb rov los txog rau pem lub chaw no ces peb ua tau lub niag txaus ntxaij nco tau dog dig zoo li dav li ib dag na, qhov dav na, qhov ntev mas ob dag na. Ua tau ob lub txaus ntxaij ntses no ces peb tseem muab cov ntses coj los phais. Mas lub caij nyoog ntawd mas peb phais ces peb phua lub nrab qaum xwb. Ces txawm phua lub nrab qaum ces muab nrhab ces kauj cov niag quav pov tseg ces muab nws nrhab saum lub txaus ntxaij xwb mas peb lub txaus ntxaij ntev li ob dag na, ob lub tag nrho ntev ob dag, ho qhov dav mas dav ib dag ntau na. Ces peb muab cov ntses coj mus tso rau saud ces lub caij nyoog ntawd los ntses yeej rog tas zog thiab na lub caij nyoog ntawd na. Ces peb cuam taw ntws rau ces ub ua cas peb nyuam qhuav phais phais tas cov niag ntses ntawd es nrog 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 cov niag kua dej tas na. Ces ua cas tib pliag zoj tav caij zov nas tsaus zuag lawm lauj, lub caij nyoog ntawd ces ua li nco tsis meej lawm tiam sis mas lub caij nyoog ntawd mas peb tus yawm txiv Txawj Thaiv no hais tus nas tuaj mas zeem tsis tseeb lawm na. Tus nas tuaj saum ntoo mas koj zeem tsis tseeb hais tias tus no yog nas txheeb pov los yog nas hooj twm li lawm na. Ces ua cas nyuam qhuav tsaus zuag cov ntses ntawd nrog nrog roj lawm lauj, thaum nws nrog cov dej tas ces nws nrog roj. Ces peb niag yawm txiv Txawj Thaiv ntawd los niag quav quav cov niag tshuaj toj siab ntawd ces thaum tsaus zuag tsaus kiag ntawm qhov muag ntawd lawm ces nws yeej mus pw pem lub niag tsev pheeb suab es haus nws cov tshuaj toj siab lawm. Ces kom kuv rauv taws rau ob lub qhov cub ntawd, kuv tsis paub ua zaub ua mov ces kom kuv rauv taws rau ob lub qhov cub ntawd es ob tug tij laug ua me ntsis hmo peb noj no ces nkawd txawm muab ib co niag ntses coj mus ci lawm. Ces tsis paub hais tias xyov tim ob tug nkawd ci ntawd los los xyov tim cov ntses peb qha es muaj muaj roj ntawd los. Kuv mloog ntawm ob lub qhov cub mas nws tsis nrov txeg txeg no na, mloog mas nrov plawg plawg no lawm xwb, cov ntses no muaj roj ces cuag nqaij npua. Ua cas tsaus kiag ntawm qhov muag kab taw tsau ya zaum zaws, hnov kab kooj kab npis quaj ntsuag qees lawm ntag lauj. Ua cas mloog mloog txawm nrov ib teg nram dej tuaj no na, npoog zoo ib yam pas tas uas yawm txiv peb tua ntses ntag, zoo ib yam pas tas uas txiv Txawj Thaiv peb tua ntses ntag. Ua cas ob tug tij laug txawm tias, Ua, ntuj los nag los ua cas ne, cas xob nroo ib suab loj luaj. Ces txiv Txawj Thaiv txawm tias, Nrov qhov twg? Xyov as, zoo li nrov nram dej nrad tuaj los xyov nrov saum ntuj tuaj li mloog tsis tau. Ua cas mloog mloog xwb rov qab npoog ib teg npaum li ib yam pas tas peb cuam nplaum ntag lauj. Ces yawm txiv Txawj Thaiv tias, Zoo li nrov nram dej nrad tuaj tsis sub, tsis yog leej twg tua ntses los? Ces yawm txiv Txawj Thaiv tias, Ub, yog neeg tua ntses mas tsis yog tua tsaus ntuj lawm, dej kuj tob thiab, tsaus ntuj los ntshe lawv yuav tsis kam tua ntses tej zaum ntshe yuav yog ntuj los nag xob nroo xwb as, tsis ua zoo mloog es sab ntsej as. Ua cas rov qab nrov teg thib peb lawm, poog, nram kwj ha tuaj tiag ub, nrov nram dej npliab nrad tuaj tiag lauj. Ua cas tag nrho xwb hnov sib tham zom zaws li ib yam pas tas uas yog peb sib tham ntag lauj. Sib tham yog nkaus li ib yam pas tas ntag. Ua cas mloog mloog nrad cua pog ntseg mloog pem roob, ub, ua cas zoo li hnov tham tham pem roob tuaj lawm thiab. Ces lub caij nyoog ntawd ces yus me nyuam yaus xwb ces ub, yus siab kuj me los yus yeej ntshai kawg nkaus li thiab. Ua cas mloog mus mloog los cuab pob ntseg rau nram dej hnov nrad tuaj, cuab pob ntseg rau pem roob, ua zoo li hnov pem tuaj thiab, cuab pob ntseg rau puag sab tom ncauj ke, zoo li nrov tod tuaj thiab. Mas tsis paub hais tias xyov nws nrov nws qhov twg tuaj li lauj, thaum tham lus li loo li loo li loo ntawd mas zoo li koj cuab pob ntseg sab twg los yeej hnov tas li no na. Ces ub, tsis tau luag lawm lauj, ces peb yawm txiv Txawj Thaiv los yog tus neeg txawj txawj tso cov neeg ntawd ces yawm txiv Txawj Thaiv hais kiag rau peb peb tug tias, nej peb tug ces nej mus pw pem lub tsev pheeb suab pem mas pw ua ntsaim nkaus xwb na. Tus no ces tej zaum ntshe yog dab phim nyuj vais lawm, mas nej pw mas pw ua ntsaim xwb os, nej txhob pw khwb rwg lossis txhob pw ntxeev tiaj kiag, nej pw ua ntsaim xwb. Dim quav dim zis los ub tsis txhob sawv kiag li, thaum twg kuv tias sawv li sawv tau na, pw twj ywm xwb na no ces lub caij nyoog ntawd ces peb ces ntshai tsis ntshai li lauj, peb mam mus pw rau ntawm lub niag tsev pheeb suab ces taub hau ces sib nraus thij thooj li xwb ntag. Tshee tshee ces ua cas nim no peb yeej ntsia ntsoov nim no yawm txiv Txawj Thaiv thiab os. Nws muab tau ib lub nyuag txws zoo li lub niag txws ntim luam yeeb tsis sub na. Zoo li lub niag txws ntim luam yeeb ntag, lub niag caij nyoog ntawd mas peb yawm txiv Txawj Thaiv mas luam yeeb los haus, yeeb dub los haus no na. Ces ua cas nws thau hauv los tau ob lub niag qe ciab. Ces nws txawm txheev khwv koob mas mloog mas zoo li peb yawm txiv Txawj Thaiv no hais lus Suav xwb. Sib sau sib sau sib sau sib sau tag nrho xwb ces ua cas ob lub niag qe ciab ntawd cia li ya lawm. Ces mloog mloog thaum ob lub niag qe ciab ntawd ya kiag li ntawm 10 tawm nas this xwb, ces ua cas koj mloog mas ya npib npib npawj npawj npib npib npawj npawj tom tej li zoo li cov niag kab quav nyuj koj tawm teeb es ya los nrau paj teeb no na. Npib npawj npib npawj npib npawj koj hnov mas npaum nkaus li ib xub daiv mas ya tuaj lwm koj li ntag. Ces ub, xub ntawd ces ntshe tej zaum yog uas yawm txiv Txawj Thaiv nws tso ob tug nyuj ciab ntawd ya lwm peb na. Mas tej thaum taws ntsa vus mas koj yeej pom ya hlau hla dhau plaws lub qhov cub ntawd mas tub dub nciab dhau plaws xwb no na. Ces ya npib npawj npib npawj npib npawj npib npawj npib npawj npib npawj ncig peb ib cheeb tsam ze ntawd mas qhov ntawd mas tus yawm txiv Txawj Thaiv no twb tsis tau tso coj mus tua ob tug dab os, tsuas yog tias tso tiv thaiv thiab tso zov peb xwb. Ces ua cas nrov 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 li ntawd lauj, ces ua cas tib pliag xwb ces cua hliv laws lawm no lauj. Tuaj ob kob cua hliv laws xa hauv lauj kaub ntxeev tas paj tsau qhov cub ces ya plua plav dawb paug npog rau peb cov ntses lauj, npog rau khaub nab khaub seev tas li no na, cua loj tsis loj los hauv lauj kaub ntxeev tas li no na. Ces lub caij nyoog ntawd ces yus yog me nyuam yaus xwb ces ub, yeej ntshai kawg kiag, zis ces txia txuj txev hauv ris li ntag na. Twb tsis hais kuv na, ob tug tij laug xwb los zis los txia txuj txev li na, lub caij nyoog ntawd na txaus ntshai tshaj plaws na. Ces ua cas cua hliv laws tag nrho qhov ntawd xwb ces cua ntua ib lub suab tom kwj deg tuaj ntag lauj. Mloog mas yeej nco tau meej ntag, lub suab ntawd ces cua maum npua qhuav quaj xwb ntag, koj mloog mas hiu hiu tau tuaj tag nrho xwb mas ze tau tuaj li mas. Tsis paub hais li lus, lub suab ntawd ces nrov tau khawv kawv nruab siab thiab ntsim txhi nruab ntsws xwb, lub suab ntawd na pob qav kaws ces sawv pes vog xwb ntag. Ua cas ua ntawd tag nrho xwb txawm siv los nrov zuag rau saum ib tauv hmab saud tuaj. Mloog cov ya ya ntawm peb ib cheeb tsam ntawd mas hnov ya mus rau saud mas npib npauj npib npauj npib npauj npib npauj npib npauj rau saum tauv tsaus tsaus saud li ntag. Tag nrho qhov ntawd mloog zuag toog rau pem tag nrho mas koj mloog mas npaum ntxhw luag ntoo ntag. Zuag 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 ntawd rau tom kwj ha tag nrho tod tuaj xwb ces mus ua zoo li cov txiv nees hee ntawd na. Tod tuaj ho tuav av mas pib pauj pib pauj pib pauj tod tuaj li. Thaum tag nrho qhov ntawd lawm ces cov uas ya npib npauj npib npauj npib npauj ntawd ces rov qab los ya li le li le li le ncig peb dua lawm xwb thiab no lauj. Ces tus tod ces koj mloog mas ua zoo li cov txiv nees tiag, pheej ua tag nrho mas nws tuav av mas zoo li tus txiv nees uas nws ob sab tes tsuj av na, pib pauj pib pauj pib pauj li lauj. Ces lub caij nyoog ntawd mas tus phim nyuj vais no mas nws heev thiab tsis heev los nws xam maj lossis khoo tau cov suab kab kooj kab npis suab ub no ntsiag du lug li na. Thaum ntawd ces hnov nws tib lub suab thiab tsuas hnov kob cua sib ntswg yos xwb. Ces ua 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 ces tag nrho qhov ntawd xwb ces hnov qw pem roob tuaj ntag lauj. Koj mloog mas koj yeej mloog tsis tau tias pem roob los nram kwj ha li lauj. Koj cuab kiag pob ntseg mloog rau pem mas lawv qw nkoos zim li ntawd ntag na, hnov meej meej ntag na, tsis yog dag lawm, hnov meej meej lawm. Koj cuab pob ntseg rau nram kwj ha, ua cas ho hnov qw qw nrad tuaj thiab, lawv nrad tuaj thiab no na. Mas ub thaum no ces peb tus yawm txiv Txawj Thaiv ntawd nws thau tau ib lub nyuag txwm xeb xeb los. Lub niag txwm xeb xeb hauv los ces ua cas nws muab thuav tau laib ib tug nyuj tooj. Tus nyuj tooj ntawd mas nws yog ib tug nyuj tooj mas nws xeb tsawv thim thim, xeb twb ib tug ntsws ntsws nkhawb lawm xwb. Ces nws muab tso rau ntawm lub phaj kub lub na mas cov kov cov tshuaj toj siab no mas tsis hais leej twg li os. Mas nws yeej muaj ib lub phaj txawb nws cov twj kub lub ntawd rau nws theeb. Ces nws txawm thau lub nyuag phaj lub ib xib los txog ces nws muab niag nyuj tso rau saud muaj dej ntaub dawb dawb npog. Ces peb ntsia ntsoov ntag, yawm txiv Txawj Thaiv mas nws hais lus Suav xwb thaum ntawd na. Koj mloog mas sib sau sib sau sib sau sib sau, chis chau chis chau chis chau chis chau chis chau xwb ntag. Ces muab lub phaj nqa siab txij nkaus nws lub hauv siab na. Ces ua cas nws sab tes lauj tuav lub phaj, sab tes xis tuav daim tw ntaub dawb dawb ntawd. Ces ua cas txhawv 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 nws cov khawv koob ces nws txawm muab sab tes xis tib chua daim ntaub dawb ntawd ces tus nyuj ces cia li ploj ntshis lawm. Tus nyuj ploj ntshis xwb ces hnov kiag ib kob cua nram kwj ha tuaj mus rau pem roob ntag. Kob cua ntawd mas nrov sib ntswg yos ua nqaj ua nqug ua nqaj ua nqug tuaj mus mas qhov no mas peb tus yawm txiv Txawj Thaiv hais tias yog tus nyuj. Mas tus nyuj tooj ntawd mas peb yawm txiv Txawj Thaiv hais tias zoo thiab phem zoo li cas los xij, tiam sis koj tus nyuj mas koj coj mus siv nrau cov tsiaj no lawm los yog siv nrau hom tsiaj twg lawm lossis nrau neeg los tsis paub li, tiam sis mas yog tias nrau peb lwm lawm koj yuav tau kho ib lwm no na. Tus nyuj tooj no mas nws zoo li ntawd. Ces ua cas ya mus ploj ntais pem roob xwb lauj. Txawm hnov kiag ib lub suab poj niam qw kiag ntag na, Ua, ua cas zoo li ntawd los koj txiv? Hnov sib tham zoo ntawd tag nrho phaj hnov los muaj meej ces los ntawd xwb no na. Ces tag nrho qhov ntawd ces ntsiag to ces ua cas hnov suab quaj las pem tuaj, zoo li lawv tua cov npua noj tshoob uas quaj nrov ntag na thaum ntawd na. Mloog mas nplaim nkhuav ua pem roob tuaj lauj, yus me nyuam yaus xwb los lub caij nyoog ntawd los yus tseem nco tau meej na. Quaj nplaim nkhau vo sib ntswg yos pem roob pem tuaj ntag, koj mloog mas ze ze npaum nkaus li cov npua uas lawv coj tuaj tua noj tshoob es hnov es quaj es hnov lub qa khoob tshuv khoob tshuv khoob tshuv pem tuaj li ntag lauj. Ces quaj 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 ib pliag ces ua cas hnov quaj las zoo li cia li quaj tsuag zus tsuag zus tsuag zus ib yam uas lawv tua tus npua noj tshoob ntawd es tus npua yuav tuag tsis tuag na. Es cia li ua niag suab tsuag tsuag cia li no pem tuaj lawm xwb na. Mas lub suab ntawd mas tsis hnov lwm yam li, hnov tib lub suab ntawd xwb lauj. Ces ua cas tag nrho xwb ces cua ntsiag to ces lub caij nyoog ntawd mas yeej tseem hnov cov niag uas ya lwm peb ntawd mas npib npawj npib npawj npib npawj npib npawj ya raug nplooj raug lwg mas ya npib npib npawj npawj li na. Ya lwm qhov cub ces ua cas tib pliag zoj xwb ces nrov ua nqaj ua nqug pem roob dua los lub hav mas sib ntswg yos pem los mus xwb ntag. Ces peb los kuj ho xav ntau yam thiab lauj, tej zaum ntshe tam sim no dov pob zeb pob cas los los tsis paub li. Tiam sis mas tiag tiag tus ntawd yog tus nyuj tooj rov qab los xwb na. Ces peb yawm txiv Txawj Thaiv rov qab tuav kiag lub phaj npaj kiag daim ntaub dawb ces txheeb khwv koob ntev loo ces muab daim ntaub dawb khwb kiag rau lub phaj ces muab kiag tus nyuj tooj, yeej tsis saib hais tias tus nyuj tooj puas los yog tus nyuj tooj los ntshav li na, lwm thib ob xwb koj tsis tau saib li. Mas nws nyuam qhuav siv ib lwm thaum tso ntawm nws tus xib fwb nws kawm xwb, ces lwm ob yog lwm no xwb no na, peb tus yawm txiv Txawj Thaiv hais na. Ces muab daim ntaub dawb dawb rov qab muab nws qhwv kiag so tsuag tsuag rau ces ntsaws kiag hauv lub txwm tooj xwb tsis saib li ntag. Ces ua cas cov uas ya npib npawj npib npawj npib npawj npib npawj ntawm peb ntawd ces yawm txiv Txawj Thaiv rov qab txheeb khwv koob ib pliag ces kuj rov qab los tas rau ua lub niag qe ciab lawm xwb. Ua lub qe ciab ces hmo ntawd ces yawm txiv txawj thaiv tias cov me nyuam nej sawv tau lawm lauj, twb yuav dim quav dim zis li cas los sawv tso tau lawm lauj, tsis ntshai lawm. Qhov twg niam dim quav dim zis, qas twb tso quav tso zis tas rau hauv ris li na lub caij ntawd na. Ces tau ris Hmoob ces tshee laim dais xwb lauj. Qas twb tso quav tso zis tag rau hauv ris li ces ntshai dhau ces cia li sawv nte taws ib hmo tsis tsaug zog li ntag. Ces pom kev zus pom kev zus, noog daj quaj xim ntsiag tshau quaj zom zaws, ntsiag saum ntuj ka zus ka zus ka zus lawm ntag. Pom kev ces peb peb leeg ntawd ces yeej tsis muaj ib tug tias yuav kam nyob li na. Tus twg los tus yuav los mus tsev lawm xwb ces yawm txiv txawj thaiv tias, cov me nyuam nej ho ntshai mus nej los mus tsev los puab sis mus xwb thiab mas. Kuj ho xav tias hnub no peb yog hav zoov ib hnub mam mus no tiam sis mas nej ua me nyuam nej ho ntshai mus nej ces pais los puab sis mus no ces peb tsuas khaws cov ntses loj, cov ntses loj luaj plab hlaub luaj ncej puab xwb ntag, cov ntses me zog me zog ev tsis taus ces cuam pov tseg xwb ntag. Ces peb los tsev ntsug ntawd na, ces peb los txog tsev ces yus me nyuam yaus ces yeej ntshai kawg kiag nkaus li, ntsib ib zaug zaum ntawd, laus neej laus tsav li no ntsib ib zaug zaum ntawd mas tsis yog uas lam tham na, tiag tiag na tsoom phooj ywg tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na. Ces peb los txog tsev ces kuj hais tias los mus nyob ntsiag quj tsis ua cas. Tiam sis mas peb tus yawm txiv txawj thaiv ntawd mas nws muaj ib tug tub sau. Tus tub ntawd mas yog tus tub pob thawj, mas nws yog ib tug tub sau, tus tub pob thawj ntawd mas nws yog ib tug neeg nquag nquag ua noj ua haus ua liaj na. Ces lawv tseem npaj tau ib daig niag liaj, ces lub caij nyoog ntawd ces ua li kuv hais os, tab tom yuav niag caij ntuj qhua es mus khawb khawb ntswg liaj es yuav tuav liaj na. Yuav tuav liaj yuav npaj cog nplej rau hauv no ces ua cas nws txawm me pw puag nram zes liaj ces yeej muaj ib lub niag zos pob thawj, muaj niag zos mab daum nyob sab tod tsis deb thiab. Ces ua cas tus tub sau ntawd mus pw nrad ces tseem muaj ib tug poj niam hnav tau ib ce niag zam qub tsawv ces los hais rau tus tub ntawd tias, nim no hais rau koj txiv tso, hnub ib koj txiv tuaj lawv tuaj mus, xyov lawv tuaj mus dab tsi tsis paub tiam sis mas hnov nrov peb teg. Es ua cas ib pliag ces koj txiv txawm cia li nim no tso tau ib niag nkawj daj tuaj muab kuv tus txiv nrau ces kuv tus txiv qhov ciaj thiab qhov tuag ces sib npaug lawm xwb. Es hais rau koj txiv tso, koj txiv txhob ua ntawd lawm, es peb nyob peb, koj txiv lawv nyob koj txiv lawv, es txhob ua ntawd lawm na. Es hais rau koj txiv tias peb los yeej ntshai ntshai thiab. Ces ntshe niag dab phim nyuj vais ntawd los ho los muab niag tub sau ntawd mooj lawm thiab los ces nws tsis paub li ces nws txawm tias, aw, ua ntawd mas kuv mam hais rau kuv txiv. Ces tias hnov ib qho xwm txheej li ntawd no mas ces los hais rau yawg txawj thaiv, mas tus tub sau uas yog pob thawj ntawd mas tus tub ntawd mas nyob ntev lawm ces yeej txawj txawj lus Hmoob na. Ces txawm los piav piav tas rau yawg txawj thaiv ces yawg txawj thaiv tias, ub, tej zaum ntshe yog npaj peb mus yos pem ntshe kuv tso li ntawd mus. Ces qhov xwm txheej no ces cia li nyob ntsiag quj tau ntev loo. Ces twb tau lub xyoo tom qab na, lub xyoo tom qab ces tseem muaj ob me kwv tij lawv ua tau ib daig nyuag teb yeeb rau puag pem taw tsua thiab. Mas qhov xwm txheej no mas ob tug kwv tij los mus tham mas nim no peb cov niam cov txiv cov kwv cov tij nyob rau peb lub zos lub caij nyoog ntawd mas peb yeej pom tus phim nyuj vais no tas li na. Mas nkawd mus pw pem teb mas yeej tsis muaj dab tsi thiab, yav tas los mas yeej ci nas ci noog tau tag tsis ua cas li na. Tiam sis npaj ntawd ces nim no hais tias lub caij ntawd ces caij tab tom hlais hlais yeeb, lub 11 hlis 12 hlis uas hlais hlais yeeb ntawd mas. Ces nim no tus yawm txiv ntawd mas hu ua Txawj Toog no, ces Txawj Toog txawm hais rau ob tug tub hais tias, tub, yuav txog paj tsiab 30 lawm thiab, ces neb mus pem teb neb mus hlais yeeb ua ntej. Neb mus hlais yeeb li ib ob hmos no xwb ces neb rov qab los yuav los mus noj paj tsiab 30 thiab no. Ces hais li ntawd ces ob kwv tij na, tus tij laug hu ua Ntaj, tus kwv hu ua Lwm no ces hais tias nkawd nyob nram vaj nram tsev los nkawd tsis paub tu qav tu num ces kom nkawd mus pw pem teb hlais yeeb li ib ob hmos ces nkawd rov los no ces nkawd txawm mus. Ces nkawd npaj tau ib rab nyuag phom, rab niag phom Hmoob kav ntev li ob dos xwb nqa ua luag xwb. Ces ua cas hmo ntawd nkawd mus pw pem teb ces nkawd txawm mus tua tau ib tug nas ncuav. Tua tau ib tug nas ncuav los txog ces nim no yav tas los mas nkawd hais lawv yeej hlawv yeej ci tsis ua cas li no na. Ua cas npaj ntawd nkawd muab tus nas ncuav coj los hlawv, ua cas hlawv hlawv mas nkawd twb tsaus ntuj no los mas, zov nas los txog ces yeej tsaus ntuj no na. Kab taws tsau kab npis yeej quaj ntsuag qees pem tej qaum tsev qab tsev rau ub rau no lawm. Ces ua cas muab tus nas coj los hlawv, Hlawv lwm thib ib tag nrho ua cas cua tuaj ib nthwv cua muaj ceem ua rau tsev nrov qej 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 qej, tsev co ua zog koog li ntag no lauj. Ub, ua cas tuaj tau ntev niaj ntau xyoo no twb tsis muaj ib kob cua yuav thooj kob cua no na. Ua cas rov qab muab tus nas coj los hlawv, mas hlawv lwm thib ob ntawd ces yeej hlawv tus nas mas twb kub ti nkaus plaub lawm. Ua cas hlawv lwm thib ob ntawd tag nrho ces cua rov qab ntsw ib teg muaj muaj ceem nram qab teb tuaj tib teg xa lub tsev mas koj mloog cov ntoo saud mas nrov qig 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 tag nrho hauv lub tsev mas co ua zog koog li. Tag nrho qhov ntawd xwb ces ua cas txawm sis ua dub dawg dub dawg dub dawg tom txoj niag kev mus ce dej. Ces ua cas nkawd mloog mas pheej ua quj qawg quj qawg quj qawg quj qawg tom txoj niag kev mus ce dej tod tuaj mas niag yeej tsis pom kev nraum zoov na, nws yog tsaus tsaus hli ces yeej tsis pom kev nraum zoov li. Ua cas tag nrho qhov ntawd xwb mas nkaus hnov los mus ncig vaj ncig tsev mas nkawd yeej kaw qhov rooj zoo lawm. Mas hnov los ua pa nrug ib sab phab ntsa rau ub rau no mas koj mloog mas cuag npaum nkaus li ib tug phaw twm xwb no na, hais tias ua pa ncig nkaus lub tsev na. Mas ub, tam sim no yog nej cov niam cov txiv twg tseem pw nram teb mas txhob mloog na, mloog ib tsam ho los ua li ntawd rau yus thiab tsis tau luag na. Ua cas txawm los ua no npau nkaus li ib tug phaw twm ua ncig tsev no los mas, cua loj thiab lawv lub caij nyoog ntawd na. Ces ub, tsis pom qab ua cas li ces tseem muaj ib pob niag kua txob qhuav nyob rau saum lub niag tsev mas lub niag caij nyoog ntawd mas cov niag kua txob qhuav yeej ua lwm lawm tiam sis mas tseem zoo ci noj thiab zoo kib no ces txawm muab cuam tsuj tsuag rau niag qhov cub, ob peb niag kua txob cuam qhov cub ces tawg plib pleb plib pleb plib pleb ces ua cas txawm hnov txham no na. Hnov txham qub qhej qub qhej ntawm sab phab ntsa ntawd khiav vij voog tau txoj niag kev ce dej ntawm tod khiav rib ruag rib ruag rib ruag rau puag tod lawm. Nyob zoj li peb plaub nas this xwb, ua cas txawm sis rov qab los ua pa huj huav huj huav ncig nkawd lawm thiab. Rov qab muab kiag ob peb lub kua txob coj los hlawv rau, rov qab txham ceev ceev tag nrho qhov ntawd rov qab khiav pib paub pib paub pib paub vij voog vij voog rib ruag rau puag tod thiab, khiav rau tom txoj niag kev ce dej na. Ces ua cas npaj thib peb ntawd ua cas nyuam qhuav li 4 nas this 5 nas this xwb, txawm sis rov qab los ua huj huav huj huav ncig tsev lawm thiab no lauj. Mas ob kwv tij ntawd mas yeej ntshai kawg kiag nkaus li no na. Ib ce ces tshee laim dais xwb ntag, yeej tsis paub hais tias tus ntawd yog tus dab tsi li lauj. Yeej tsis paub hais tias yog dab dab tsi li, xyov dab phim nyuj vais los yog dab hav zoov dab dab tsi li tsis paub li no na. Mas thaum ntawd mas tsuas hnov kob cua mas tuaj fiv laws ho lub tsev ces nrov qej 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 xwb. Ua cas rov qab muab kua txob coj los hlawv plib pleb plib pleb plib pleb rau hauv, ua cas rov qab ua vij voog txham nrov qhej qhej qhov ntawd rov qab khiav ua nplaim tsau ntais khiav koj mloog mas yeej kig kuag kig kuag kig kuag kig kuag maub txoj niag kev ce dej mas zoo li txoj niag kev ce dej me me ne yom. Peb tib neeg no mus ces cov niag yeeb tuab tuab thiab ces zoo li maub cov niag hav yeeb no tod mas nrov ib zuag ib zuag ib zuag rau tod li. Ces ua cas npaj thib plaub npaj thib tsib ntawd lauj, tus tij laug uas yog Ntaj Txhos Caug Ntua ntag muab kiag rab niag phom coj los kho qhau kiag phiaj kab, muab kiag tau ib qho niag kua txob qhuav nchuav kiag rau hauv thiab ntag, muab kiag ib yav tooj lub niag caij nyoog ntawd mas lawv tus kav tswm choj tus kav tswm tswm ntawd mas lawv xuas ib co niag tooj liab ua rau xwb ces txawm muab rab niag riam txiav tau ib vog niag tooj ntev li ib theem tes no tso rau. Ces lub caij nyoog ntawd mas yeej hais ncaj tias peb cov niam cov txiv ces tsis muaj dab tsi txhuam hniav ces quav hniav los ntau ntau tas zog, kaus hniav mas quav hniav daj rhuv xwb ces muab ntiv tes kaus tsuag tsuag kaus tsuag tsuag kaus tsuag tsuag tus ib niag, cov niag quav hniav luaj nkaus lub niag ntsiav kws na, puab tsuag tsuag pov rhees rau hauv thiab ntag. Ces thiaj hu ua pog hu pog hu yawg rau thaum ntawd mas niam thiab txiv tseem nyob ces hu pog hu yawg. Ces thov pog thov yawg tag nrho ces thiaj tsa ncauj hu kiag tias, Ub, tim tswv xeeb teb xeeb chaw, wb kuj tsis tau ua dab tsi txhaum thiab. Yog hais tias wb nyob wb nws pheej xav los thab plaub los thab wb xwb ces thov kom kuv tua tes phom no mas kom raug nws kom tuag li ntag. Ho yog hais tias wb yeej ua dab tsi txhaum lawm no ces thov koj ua tim tswv xeeb teb xeeb chaw tso koj los hais koj tus tsiaj los hais koj tus tswv, es coj koj tus tsiaj no mus ceev mus khi tso txhob coj los ua no wb ntshai heev no ces yog hais tias koj hnov thiab no ces kuv hais no ces kom cua tu na no los cua tsis tu li ntag, cua hliv laws xwb ntag, ua rau lub tsev mas cau ua zog koog xwb ntag, tsev tshuav nqa tshuav nqa xwb ntag. Ua cas mloog txawm siv rov qab los ua pa huj huav huj huav ncig rau ntawm sab niag mus kaum. Rov qab hlawv kua txob plij plej plij plej rau ces rov qab khiav vij voog txham mas nrov qhib qhej qhib qhej qhib qhej rau puag tod dua lawm thiab. Yuav muab rab niag phom coj mus teem kiag rau ntawm muab niag qhov nruab, thaum ntawd mas lawv pw tsev teb mas ua niag tsev nruab os. muab niag qhov nruab ntxi kiag tsij kiag yav kav phom rau qhov nws nyiam nyiam los ua pa ntawd ntag seb ib pliag nws puas los lawm nyob ntawd zov ntag. Ua cas tos nco mloog ua cas lub tsev nrov nqaj to ua cas txawm siv rov qab ua huj huav huj huav rau ntawm phab pob ntsa ntawd lawm lauj. Rau ntua rau ces Phaj twb kiag ncaj rau qhov no hais tias qhov no ntag lauj, qhov ua pa suj soom os. Tib teb nkig nkuav rau ces ua cas mloog ces ntsaj lawm ib suab no na. Nrov kloog rau ntawm ntug tsev ces koj mloog ces cuag npaum suab npua quaj no lauj. Ze qhov ntawd ces khiav vij voog qhov ntawd rau tom txoj niag kev ces dej ces ua cas cia li mus ntsiag quj tod cua cia li tuj yees. Thaum mus txog tod mas koj tsis paub hais ua heev thiab tsis heev los npaum ob khub twm sib nraus mas koj mloog mas nthib nthoob nthib nthoob nthib nthoob tod tuaj li. Ua tag kis kaj ntug, ob kwv tij mus saib tuag tib tug ntsaub ntxis rau niag pas dej, lub niag taub hau mus tuag rau hauv lawm. Ob sab niag ko taw tawm sab nraum no, ob sab niag ko taw luv luv. Ces ntshai thiab tsis ntshai los mus txog tsev los mus tham qhia niam qhia txiv lawv sawv daws ces lawv yeej tsis ntseeg li no na. Ces thaum ntawd ces yus niag me nyuam yaus xwb ces yus tsis kam mus lauj. Raug hem ib zaug ua ntsej muag txham qhuav tas ces kuv yeej tsis kam mus li lawm ces kuv niam thiab txiv thiab lawv sawv daws mus xauj ces lawv sawv daws yeej pom no na. Tag nrho peb lub niag zos ntawd mus cov txiv neej ces yeej pom tus phim nyuj vais no tas, muab rub niag pas dej los ces tug niag ntsej muag ces xiav lus cuag txiv thawj liab li tej laus hais os. Ob sab niag tes ho ntev ntev tas zog, ob sab niag ko taw luv luv nrob ces daj rhuv ntawm qab caj pas ces muaj ib kab liab plais no na. Ob tug kaus ces kuj ho tsis ntev pes tsawg li, zoo li lub kua txob txhuv nplej los ntev zog lub kua txob txhuv nplej xwb tiam sis mas ob tug kaus phim nyuj vais mas liab plais xwb na. Ces lawv muab lauj pov ntawm ntug ntawd ces twb tsis muaj neeg kam nqa los mus tsev thiab tsis muaj neeg kam kov thiab ces lauj pov rau ntawd saib saib tas nyob deb deb ntsia tas ces cia li los tsev xwb na. Tsis muaj neeg kam mus nyob ze li. Es nyob li zaj no ces ua tsaug ntau ntau rau koj tus me yawm txiv Xaiv Laub, koj kuj muab tham rau kuv ntev loo ib xuab moos tiam sis mas kuv niag ho twb tsis txawj tham pes tsawg thiab ces kuv muab tham coj los ceev tseg tau 30 nas this no rau peb sawv daws tau mloog tsis kev lom zem xwb. Es vam thiab cia siab hais tias koj ua yawm txiv mloog txog nyob li zaj no, txawm kuv yuav muab tham tau zoo thiab phem los xam hais tias yog kuv thiab koj wb hmoov. Es peb sawv daws mloog los txog txij li no los thov nej sawv daws ho nias subscribe rau kuv thiab pab nias tiv tam rau kuv, es nej thiaj yuav pom kuv cov dab neeg kuv tso txuas mus ntxiv rau yav tom ntej thiab. Es peb mam li sawv daws sib ntsib dua. Thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, ua tsaug.